Prezidente Movimentu Timor Avante lansa programa bolsa estudu ba estudante universitáriu ne'ebé ho mellór klasifikasaun. Movimentu Timor Avante ne'ebé lidera husi Fidelis Leite Magalhães apoiu bolsa estudu ba estudante hamutuk na'in-neen husi universitáriu iha Timor laran ne'ebé hetan valór mellór klasifikasaun tuir departamentu ne'ebé estudante sira foti. Bolsa estudu ne'e nu'udar meius ida fó apresiasaun husi Movimentu Timor Avante ba estudante hirak ne'ebé vontade ba esforsu hodi tau prioridade ba setór edukasaun, tanba setór edukasaun mak xave ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Prezidente Movimentu Timor Avante informa, inisiativa apoiu bolsa estudu ne'e fó oportunidade ba estudante sira bele susesu iha sira-nia estudu iha nivel ensinu superiór. Inisiativa ida ne'ebé mak motiva halo hodi fó apoiu, insentivus ba iha estudante hirak ne'ebé maka sira-nia rezultadu di'ak liu iha sira-nia departamentu iha ensinu superiór ka universidades neen iha Timor. I sira na'in-neen ne'e eskollidu i propoin husi sira-nia departamentu. Sira-nia departamentu ka sira-nia fakuldade hato'o naran mai ba hirak ne'ebé maka rezultadu di'ak liu iha sira-nian fakuldade. No ita iha parte Motiva nian fó apoiu, insentivus, hanesan bolsa estudu ba sira atu ajuda sira ba iha tinan ikus husi sira-nian lisensiatura. Ne'ebé iha tinan tomak, husi Janeiru to'o fulan Dezembru, Motiva sei fó apoiu ba sira ida-ida, fulan-fulan, ba iha fulan 12 nia laran. Ita ajuda alin sira-ne'e, mezmu ke apoiu ne'e la'ós apoiu boot, maibé ha'u hanoin importante mai ita hotu hanesan sidadaun, atu no organizasaun sívika ida, atu bele tau esforsu no atu halibur rekursu sira hotu, atu ajuda malu, fó apoiu malu, atu nune'e ita bele fó oportunidade ba estudante sira atu bele susesu no susesu liután iha sira-ninian estudu. I insentiva ne'e la boot, kada ema ida hetan dólar 100. Ne'ebé dólar 100 kada ema ba fulan-fulan, ba tinan ida. Agora ba tinan oin mai sei kontinua nafatin. Ne'ebé sei iha posibilidade atu hasa'e númeru estudantes, ka númeru fakuldades, ne'e depois mak ita sei diskute iha Fevereiru ne'ebá. Estudante bolseira agradese ba Prezidente Movimentu Timor Avante tanba iha inisiativa hodi ajuda estudante finalista sira ne'ebé ho valór mellór klasifikasaun. Hato'o ha'u-nia agradesimentu ba Motiva, tanba iha ona inisiativa ne'ebé mak di'ak ajuda estudante finalista sira, hanesan ita hatene katak estudante faze de finalista ne'e faze ne'ebé mak presiza apoiu maka'as. Faze ikus ne'ebé mak ami presiza apoiu maka'as liu, no Motiva mai ho nia inisiativa ne'ebé mak di'ak, no pas loos iha faze ne'ebé ami presiza apoiu, no Motiva mai ho nia inisiativa ne'ebé mak ami presiza. Dekanu Fakuldade Direitu UNTL iha esperansa ba Prezidente Movimentu Timor Avante kontinua koopera ho ensinu superiór iha Timor-Leste. Reprezenta ensinu superiór iha Timor-Leste, hakarak mós hana'i agradese ba iha Motiva, Movimentu Timor Avante ida-ne'e, hanoin ne'e inisiativa, espasu, oportunidade di'ak ba ita-nia oan sira, liuliu ba ita-nia oan sira ne'ebé mak bainhira akaba ona sira-nia lisensiatura, nivel lisensiatura, hakarak kontinua ba iha nivel superiór, tantu mestradu ka doutoramentu, ha'u hanoin ida-ne'e di'ak, tanba hanoin Motiva ida-ne'e ne'e, hanoin ita ensinu superiór iha Timor-Leste hotu-hotu, ita halo parseria ho liuliu setór privadu, mak hanesan agora daudaun Motiva, tanba ita labele hein de'it bolsa estudu ne'e husi Estadu. Tanba ita hatene katak ita-nia orsamentu mós limitadu, i bolsa ne'e mós limitadu tebetebes. Tanba ita hotu hatene katak durante agora daudaun ne'e, bolsa barak liu ne'e husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Mas ne'e limitadu tebetebes. Entretantu, bolseiru hirak-ne'e mai husi kada universidade reprezenta estudante na'in ida finalista mellór klasifikasaun ne'ebé mai husi universidade neen, mak hanesan UNTL, UNITAL, UNPAZ, IUB, UNDIL no DIT.